Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, tapi mataja sedih. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladzina laisa lahum fil akhirah illan nar, wa habita ma sana'u fiha, wa batilun ma kanu ya'lamun. Qala aidan, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha, sadaqallahul azim. Hadirin sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, guru-guru kami semua, alim ulama, tokoh masyarakat, tokoh agama yang sempat hadir pada malam hari ini. Bil khusus kepada keluarga besar daripada almarhumah, almarhum Bapak Abbas yang telah memberikan amanah kepada kami pada malam hari ini untuk menyampaikan takziah pada kesempatan yang penuh mubarakah ini, dan moga-moga keluarga beliau senantiasa dititipkan kesabaran di dalam hati mereka. Amin ya rabbal alamin. Jamaah takziah dimuliakan oleh Allah. Alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Seddi pappaseng iye engkae napaggurungekki Puang Allah Ta'ala sebagai pappaseng pappakaja ri sininna rupa tauwe, terkhusus iyaro to mateppe'e. Aga iyaro makkeda Puang Allah Ta'ala, iko atakku, narekko nakennako siddi musibah, siddi paccoba, apapun itu, puadai paccinrolai iyaro paccobaewe nasaba kalimat innalillah wa inna ilaihi raji'un. Innalillah, majeppunna ikkeng maneng poleki akki Puang Allah Ta'ala, wa inna ilaihi raji'un, pada akhirnya kita pun akan kembali kepadanya. Termasuk alena almarhum Bapak Abbas, menre'ni kartunna, menre'ni nomoro'na. Maka kita mau apa? Nasaba magai apa yang kita miliki hari ini di dunia ini, ri lalenna watakkaleta, engka matatta, engka ingetta, engka doccilitta, ada kaki kita, tangan kita yang kita pakai semua di dunia ini, semuanya itu hanyalah hak pakai saja. Semua itu adalah hak milik Allah, idi ipake bawang. Jadi, kuto minreng, maka suatu saat narekko iyaro punnana melo malai, maka sebagai yang meminjam tidak boleh mengelak. Ena wedding makkeda, "Wada welo." Kenapa kita yang pinjam? Nah, sedangkan orang yang meminjamkan sudah mau ambil, maka kita mau apa? Kita serahkan semuanya kepada yang punya hak, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, yang namanya kematian itu adalah sebuah kebutuhan. Sebenarnya iya to amatengnge to matoakki, kita butuh yang namanya mati. Kita butuh. Oh, Ibu, butuh tidak mati? Iya, akhirnya bau Ustaz tapi aja sana kasih. Iya, iya. Inilah kita manusia, seringkali kita dibutakan oleh kehidupan dunia ini. Dan ini adalah yang kedua kalinya. Wekka doni. Hari pertama atau kehidupan pertama ketika seorang bayi dilahirkan, yaitu nana itu. Seddi pendapat makkeda salah satu penyebab, ya, salah satu penyebab ketika anak-anak kecil itu dilahirkan, makkeda iyaro magi natari ladde iyaro nanae. Ya. Kada siddi pendapat makkeda salah satu penyebabnya nasaba iyaro anak-anak loloewe de nalo messu sale onronna. Magai? Nasaba dia sudah merasa nyaman di tempat itu. Kenapa? Nyameng pa tu ku lalenna babuana, iya emma'ta dega ijama. Apa yang dimakan orang tua kita, iya tonaro yanre. Manre beppa, tonaro. Dan dia merasa bahwa tempat itulah yang paling terbaik. Dena gaga onro yase'na yero. Sehingga ketika mau dilahirkan dan ketika dia lahir, mana katerri, Pak. Tapi sisenna terri ipessu pole ri Puang Allah Ta'ala. Nile matanna naconga nita lino. Maka doi, kassi pale lino. Luappai kurung rupiah liwe cikke'na. Ega pa beppa kue kampongnge yaseng lino. Engka beppa pake, pake, pake. Emmakku ya sengi banda tuttu bananre. Pakanre banda tu. Ya. Ternyata banyak jenisnya namanya kue. Wah, kemana nih, woi? Ternyata dunia ini tempatnya ramai. Ya kuro ya cidaliku nih. Paling ku engka kembar nasa sipa dua maka atau sipa tellu maka. Ternyata dunia ini, wah, nyameng pole lino. Mulai lagi tumbuh rasa cintanya kepada dunia, termasuk di makkukue. Padahal di dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, "Walal akhiratu khairun laka minal ula." Kehidupan akhirat jauh lebih indah, jauh lebih baik daripada kehidupan duniawi. Ye makkukue. Ai, cedde bawa, dega dafi-dafina. Ya. Kalau dunia ini, ya, perlu mopi makkareso. Yasengnge lino, ya mato nyameng, ya mato susah. Toh? Ya tu lino tu. Hari ini mungkin pasti pak mopa dagingnge, pak malolo-lolo mopi, wah, ma, ya, turu pese. Kama tu nasewettu mantaji lasani ya tu. Ah, itulah dunia. Ya mato nyameng, ya mato susah. Ya. Saya berdiri di tempat ini, manyameng-nyameng momoro peneddikku. Engka matu wettu-wettu, tappa coka tettong. losika tudang. Tudakka metta, cotokka, losika liwu, umpamanya. Itulah duniawi, tidak ada yang kekal abadi kenikmatannya. Cinampe'ni. Tapi di akhirat nanti di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala, khalidina fiha abada. Mannennungeng. Tapi itulah kita dibutakan, "Man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun." Nalenni pernak-pernik Puang Allah Ta'ala he. Nige-nige lellungi lino kahe. Dengan pernak-perniknya lamanengi ria, sehingga kita dibutakan oleh kehidupan dunia. Sehingga coba narekko itane tacciddi-ciddiki ku kira-kira. Makkeda, "Oi, Bu. Oi, Bu." Makkeda, "Loni ga mangolo ko Puang Allah Ta'ala? Loni ga?" Tai, tai, tai. Dena rossana lino. Kenapa? Wih, manyamenni rita lino, wih, sebatasa disessalai. Padahal nyata-nyata Allah mengatakan, nyamenna lino sicappa kanukumi pole akhirat. Ri tujunna to mateppe'e, nennia punna tau ri Puang Allah Ta'ala, ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, taroni ria makkeda makkukkewe. Kada depa, Ustaz, kami masih mau, ya, lo mau bisa dilola ku BTC Rewali. Ya. Nekia tapakessingi iyaro apa-apa yang menjadi persiapan kita nanti di akhirat kelak. Ya, Pak, biasa tu rampe makkeda iye lino, Bapak Ibu sekalian. Ini seperti kita ini adalah seorang perantau semua. Ya, atau sompe maneng maki bawang ininya. Ya. Yasengnge to sompe, suatu ketika kita akan meninggalkan tempat ini. Makanya biasa tu yang kelinga makkeda dunia ini bukanlah tempat tinggal kita. Nekia ini adalah tempat meninggalnya kita. Ya. Tuh. Kita inilah perantau. Karena kita adalah perantau yang cerdas. Loki ga mantaji perantau yang cerdas? Oh, Ibu, loki jadi perantau yang cerdas? Agguruki ku silessuretta iyaro Jawa. Mega ga Jawa ko? Kah? Di ku saliweng wo, iga. Coba lihat ke silessuretta iyaro orang Jawa. Dia merantau ke Bone ini, bukan main iyaro. Dia merantau di sini. Sininna engka dibalu akkoro wiritattane sengngi Jawa mi seddi. To melli gorengan, mbak si. Mas, arawerengngi ting, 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 bakso, mbak si, mas. Oh. Wenni ele-kele matu, jamu, jamu, mas, mbak si, Jawa si. Toba. Hampir semua yang menjual-menjual di sini, penjual-penjual gorengan apa dan segala macam, itu mana-mana Jawa. Aro. Niga melli maneng iyaro? Gana duina to Bone. Iga nataro duina ro? Nakkiringi lo kamponna. Mama, papa, ini banyak uang ini. Gana duina to Bone wala bahe. Maneng ka to Bone napoji ladde maneng tahu isi, de gaga. Egana wi, bu, tasik, bu, napappurai. Mama, Bapak, ellingekka, balungekka bola ko tu, patingka tellui, patingka pai, garasinya, pagenna memenni tellu, mage loka tu melli oto, egana duina to Bone wala. Coba. Tapi coba gare lihat kehidupannya di sini. Rata-rata saudara kita orang, apa namanya, Jawa itu biasa ki messe bebbuang mita kasi. Magai kamanani mammanettu kuro mareppo maga siddi kuro sibawa-bawa maneng kuro, tapi jokka gere kamponna. Mabbau mabbolo-bolo loppo maneng. Kenapa? Dia tahu dan paham namanya perantau. Nasaba nisseng alena maka ini to sompa miki ko Bone. Suatu ketika nanti saya akan kembali ke Jawa. Manyameng nyawaku, magai. Mega ladda na duiku pura wakkiringeng. Otoku engkana standby, bolaku engkana, saya kembali. Ya, mappacodi mana baga ya. Ha, aga pi. Toh? Sama dengan kita di dunia ini, Bapak Ibu sekalian. Kita ini adalah perantau, dan perantau yang terbaik, yang cerdas, iyanaritu perantau missengngi onronna alena, makkeda iye ku lino marantau maki, aja to mallupai, to makkiring to lo kampotta. Tega kampotta idi, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Akku ri sesena Puang Allah Ta'ala yaumul akhir. Aro? Jadi akkiring tokki. Iya. Iya, ku dega pakkiritta to matoakki ai manrasaki. Oh, Ibu. Iyaro mega ulawenna. Katu biasa ta wita ku bottingnge makkulau pappada iyaro parabola. Taddua, bui kamano moloppo pamakkar kapukku cara manre taiye. Lo mappakku. Iya, loppo pa. Iko engkai punna iyaro taddua tellu ku timore-ore ni, adeppe-deppe ni ku panitia. Makkeda loka seddi taru ku masiji siddi pa. Ye kammani nacelliang iye ore. Kenapa? Yang kita sedekahkan itu, Bapak Ibu sekalian, itulah hak milik kita. Dego di mali itu. Yatu timonro ku lamarie itaro ceppo-ceppo tu. Ya. Ye itaro ku lamarie pakasi onrona de nannessai punna yatu. De pa nannessa. Tapi apa yang kita sedekahkan itulah menjadi hak milik kita. Dega wedding male sangadinna idi. Dan itu adalah hak yang tidak bisa ditukarkan dengan apapun, Bapak Ibu sekalian. Nah, jadi ero mega runna, itu to masekke. Iya. Rajin-rajinlah bersedekah. Idi ibu e, ya, selain bersedekah ke masjid, ya, rajin-rajin tokki massidekka ku lakketta. Pakka tu sidekka kurane, wo, matanre ladde tu appalanna. Oh, Bapak. Rajin mai bui massidekka tu. Wah, de tu nanti majjanci mui. Iya. Iya. Pak mega to tu mappakkuro, maraja jancimu Bapak Adi. Iya, iya. Rajinlah bersedekah. Iya. Tapi bapak e, ya berarti melo sidekka bawa, tapi arajin tokki mappattama. Ya, ji ba doki ba manre nyaman e, de naga apa ke? Ai, manrasa ki kunre ku apa ku tu. Iya. Lo manre manyameng, nekia, de nalo pessungi. Kungke gajinna nataro mana ku kantonna. Natappi sajinna, burane kambettu. Iya. Engka burane mappakkuro mattappi saji, de tu ga ku Pak di? Gaga. Ya. De nabbarakka gaji de tomatoakki ku de. Musti nakajojo makkunraie. Itu di. Tapakajojomi bawang. Kajojoni bawang. Mabbarakka itu. Iya. Kungka mabburane makkuro sekkena, rekke'na, keddi'na. Oi, Bu. Deto gaga kue. Gaga di. Tapi kungka ro padangnge, anu tawe makkada kungka to punna urane lakke mappakkuro. Ye ku engka pabbalu koke-koke assapireng bawang magatti. Gaga. Maneng kaya pa nassudina ye ku engka proposal. Loka no pasai bapakna, nase aga lo belli we, nase bale sukue, golla sukue, aloni sukue, nase siaga ya mana, nase 45 sebbu, kehe di 50 sebbu, palesu matu 5 sebbu lah. Allah. Ada dulu, engka biasa koro ku bole monro, koro kasi ku di warungnge, engka koro karyawa biasa koro, keluargana biasa toba te koro. cerai dengan suaminya. Upangajari, magi we muassara sibalakkemu itu. Nacecci Puang Allah Ta'ala tu mappakko tu. Nasa aga we nasa te nasa. Iwe keddi. Ayasa nasa. Kukku bicara bayangkan nasa. Kungka sibawanna. Cappu gollana jokkapi mabbici kuro makkeda, "Cappu golla." Nampa si naseng tau malekki dui yelli golla. Aga ufau namu iya cau to. Salah iya urane mappakko tu. Degaga gunana urane. Iya. Kilo manre manyama de lo pessurun awe kasi. Ya. Ye ko engka urane mappakkuro tomatoakki, makeddi marekka mappakkuro pagguruki ibu-ibu di ennoi duina. Nappalalangi tu agamana iya tu. Tapi makeddipi, pak makkeda tu pattarona agamae. Duina urane, duina to makkunraiye. Duina makkunraiye, duina mato. Cocok ni ro? Cocok ni ro? Saya ulangi. Duina urane, duina to makkunraiye. Duina makkunraiye, duina mato. Cocok ni bapak ero? Iya nalotte bapak e, pak nasa. Namu matteki manrasa tokki. Iya. Jadi ada hak perempuan terhadap apa hak di milik kita. Makana ku marekkai lakketa makkeda agamae, boleh kamu mencuri uang suamimu, wedding ennoiwi, kamu punya hak di situ. Tapi, nah, ketapina. Ketapina. Aga iyaro yang cukup kita belanja hari itu. Dena weddikki makkeda takkala moi. Takkala mau pokokna. De, musti yang cukup kita belanja hari itu. Pakassinga memang, palengka memang ni. Ke daster ta. Wah, elliki ye baru aja tuttero daster ero kape ni. Kape toni ko. Buku cara tennana kape nawe, iya to napake mannasu, iya to napake matinro, iya to napake masserre, oi siminggu ni dena kana leppo daster ni. Awe. Elliki baru e. Elli baru. Ellingi bale loppo lakketta, tanasu-nasungi, dibette-bettengiwi, dipaserekengi, nappa ditongkokeng ko lo belawana lomo. Nakkeda bapakna, lengka koro cobe-cobe'na kaju-kajunna. Bapakna jokkani otoni matinro to kutto. Pak kamu pilih, oh bapakna, mbok kutto. Oto no manre. Sisanna nabukka anu de tappa bebbe metto le, wah, anre patumma, nampanna seddi makessita. Sisanna manre, ega nabukka metto jajunna, napassoro. Mattulekkeng, messo, turu mapuse'na semma'na. Nampanna naseng makko anre kuliwe lunra'na seddi nasu-nasu. Makkeda, "Ba, manunra memeng tu padduiennau." Iya. Iya. Jadi tidak apa-apa, itu adalah haknya. Tapi yekku makkunrai makeddi masekke, urane de wedding nala duina makkunraiye. Magi, dega hakta kuro. Yekku narekki makkunrai dui, itu sedekah kepada keluarga. Yekku maloppo to appalanna yero kubantu keluargata, Bu, di, dibantu lakketta. Ya. Dibantui passikola anakta besar, apalagi ku engka meneng niatta makkeda loka seddi pabbene bapakna. Loppo to appalanna. Wei, pokokna degaga onrong sangadinna surugi teppa. Insya Allah. Oi, Bu. Oi, Bu. Mojaki? Oh, wah. Marejji memang, Bapak. Marejji memang. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kita kembali. Nah. Jadi, apapun kita persiapkan di dunia ini, Bapak Ibu sekalian, maka jadikanlah tempat ini, dunia ini adalah tempat meraup, apa namanya, amal-amal kebaikan. Pamegai appalata terutama sempajatta, Bapak Ibu sekalian. Apalagi ke masjid ta kawe mako di kawe mo. Nah. Apalagi di sini jamaah-jamaah majelis taklim rata-rata di sini kan. Ya, aktif sih. Ya. Sering-seringlah ke masjid, angkat-angkat kaki kita ke masjid. Kenapa? Banyak berkah di perjalanan itu. Ya. Maka tu biasa onro dega, kan biasa masjid koro. Daerah-daerah Taccipi ke sana itu. Ura uruntu ya koro ke masjid, dega makku de massempajang. Dega si kalicu, mabbere jama. Iya, jadi magatti ro panitiana gilingi kan anu ustaz ka amage. Anu ustaz semenjak nasa kaya kanasa koro biasa pak jago-jago naso manu pengajian. Ero nakkeda lebih afdal perempuan salat di rumah. Oh, de na kalau jokka masjid. Makkeda ka iyana tu makkasolang. Ifassagi lagi tawede lo masjid, belum tentu lo jokka. Apalagi ituruti memang mereka lebih afdal lai. Makkeda to kuttu ya si cocok kai. Atau kuttu memang. Ya. Kenapa seperti itu? Inilah salah, dia menafsirkan sendiri hadis itu. Alena mato tafsir. Kita beragama itu mesti kita banyak hal-hal yang harus kita perhatikan. Al-Quran yang tahu 100% itu cuma Allah. Makanya ada namanya ilmu tafsir. Ada orang namanya penafsir, itu yang menafsirkan nasaba dega bisa 100%. Tapi tentu punya ilmu, banyak ilmu-ilmu, kaidah-kaidah yang harus kita kuasai. De nakkeda sembarang, maka lo mantaji panafsir tau, ko mantaji panafsir maneng. Baca Quranna lagi de namakessing. Baca Fatihana de namakessing. Wah, nakalani pattafsir, batena mattafsir. Iya. Hadis juga begitu, termasuk dari hadis makkeda lebih afdal sholat di rumah. Perempuan itu. Memang Nabi pernah mengatakan seperti itu, tapi de nawedding ibacana bettuanna makkedaki mappakkuanna. Kenapa? Ada namanya asbabul wurud. Apa itu asbabul wurud? Kenapa hadis itu disampaikan oleh Rasulullah? Ada sejarahnya. Mesti kita lihat sejarahnya dulu. De nawedding ibacana mappake-make, teppa makkedaki malaki kesimpulan. Au manrasa gitu. Ya, begitu. Ternyata asbabul wurud hadis itu adalah dulu makurang mopa selleng, makurang mopa selleng. Kurang. Sehingga ketika perempuan berangkat ke masjid untuk sholat berjamaah di jalan, biasa diganggu di kafir. Tiga, kurang mopa selleng tu. Maka Nabi yang mendengarkan itu, maka berkatalah Nabi, "Kalau begitu kamu perempuan lebih afdal sholat di rumah." Magi macego kafir. Coba. Tapi ko da, ko i kampotta, niga lo ganggu ki kukku? Toh? Siapa yang ganggu kita kalau berangkat ke masjid? Apalagi macoco memang nih. 65 tahun. Nenek, pangaji, kada ini. Siaga ni umuru, tana sera bawi seppona nasa 5 tahun na engka pensiunku. Berarti 65 tahun. Magi pale na tolo masigi e, Puang, namakawe mo te nasa. Titassela-sela kak seddina magi nasa. Lele gare pacculi-culi e. Meto to iculi. Meto to iculi. Aja na to meto pa namu ya berang ngaleta de tolo. Namu ya berang kayak, culi kak, culi kak. Ni gara je, culi kak tu. Mulai babi repo. Itimpai tasana sangi minyak-minyak manu. Jadi minyak gosok, na minyak balsem, na kan kemana koro. Ini gaga. Jadi tidak usah, tidak ada masalah pergi, kecuali umpamana ka masigi koro. Engka to jangan koro e. De pada mulai tikkengi, de to galala wedding yola, kalau jokka ro masigi, umpamanya satu jalan saja. Engka to jangeng kuro tille lari garung, atau engka su jangeng ko de ulle tikke, maka bisa berlaku hadis ini. Lebih afdal sholat di rumah. Nah, iyaro yaseng makkeda ini hadis sifatnya kondisional mutlak. Ya. Tapi kalau tidak ada masalah, jokkaki. Kenapa? Banyak berkah, meskipun sebenarnya itu perempuan tidak wajib. De memang tidak wajib. Tapi ku jokkaki masiji e massempajang, mega ladde iruntu daripada di bola. Bayangkan, Pak, ku jokkaki masiji, nampaki we ku bola de, jokka manu massadda-sadda makkeda, tolo jokka masiji, maka Puang Allah Taala, raki. Yoki itu, makin sih. Kan itu niat ni tu, niat ni tu. Ya, ku de najaji jokka, Pak, purani niat. Karena cini to. Tapi de nawedding ke makkeda, te mutta makkeda, lokal masiji. Nah, dalam hati tang, nokini ro, nokini ro. Iya. Sitembus, Pak, tie. Tapi karena ada sesuatu hal, lo metoki de jokka. Tapi ada sesuatu hal, tappa de najajiki jokka. Tapi de baca ni atitta jokka, engkana seddi tawata. Mappikini ya. Apalagi purani niat engkana seddi tawata, yakka jeta messue, makkeda Puang Allah Taala, Rakib, kani tejena, kanan, messuni tu. Tulis satu kebaikan rajab untuknya. Nah, tambah sih, dua ni ro. Yakka kiritta. Atid, Atid, pada radena. Atid, mage puana sini, kati. Nakka aja kirina, aga ya puana sini. Hapus. Lekkai ceddi de jana kutu. Jadi, kanan melangkah satu kebaikan derajat dikasih oleh Allah. Melangkah kaki kiri, dihapus satu kebaikan. Coba kira-kira. Engkana sahabat mapprotes, "Ya Rasul, maga nase ya loka palecce bolaku." Mereka nase, aga mabbali bola ka masiji. Luppeku masijina. Aga ya uruntu. Lo kura siaga to baru tu mappakro ya Rasul. Lo kapale te koro cappa ini. Ajana. Jadi, itu si nasengi ko aga tika luppe tama siji malah passeri. Toh? Mas ko masseri setiap debu, setiap pasir, sampah yang kau sapu, itu kebaikan untukmu. Tapi dia apa, ha? Ale idi topa mabbali bola masigi topa ti terlambat. Betul tidak? Betul tidak? Kuku bicara terlambat. Ye pana luppe mapperi-peri mala jenne ku kama tau. Iya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Nampa dumo. Apa raga kommo di bawah dong tadi. Dena weddikki mapperi-peri, Pak. Pernah satu kali saya terburu-buru, dena manu nak pemeng. Suatu ketika, pole ka kampus e, mapperi-peri lo rapi loro, mapperi-peri karo. Leppaka bola tappau, ugatto mana bawa yaro mukkuro pada. Loka rapi nude. Ugattai si, senna makawe na masiji. Lah, macceku tanda ibu. Macceku, aduh, ko siampe maneng appake. Untung de gaga tau. Tappa wala magatti peri kantong. Akhirnya ka iye ne kuto mapperi-peri lada. Gerina mapakura-kura lada makura. Dena cocok, cocok itu nasa Nabitta makkeda, itu peri-peri itu adalah bagian dari pekerjaan setan. Iya. Pak, iya ku mapperi-periki majjenne aja, apalagi ku makkunrai. Ku cara mapperi-periki. Wah, nagalecu baru sini apa? Bagaimana sholat kita bisa khusyuk? Lo makessi parengerata na jenneta lagi dinessa. Jadi, musti dipakessing ro jenne e. Pak, awal sahnya sholat itu, makessinna sempajangnge, akkuki dasanna olo sempajangnge, anu, sanna, jenne e. Ya, ku jenneta masalah, masalah-salah, Bapak Ibu sekalian. Ai, titani kana tu nasettawi massempajangki, dene disseng makkeda aga pappamuppuna imang. Purana takabbere, Allahu Akbar, lari-lari parengngeranna. Tuli mabbaca mana. Nabaca mana ero pengumangi olo. Pengurus Masjid Babussalam. Ketua. Ya, anu pale katu iya. Mabbicara lah katinna ro. Kado-kado. Bukan. Pura si ero cappu si ero pangurusi lecce si. Donatur tetap. Wah. No baca ma. Alena macce bak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dega nallupai betul. Ah, iki nabaca di nerima ngero. Nallupai kenapa? Magi napakro. Ita jene na. Ita jene. Jadi sudu itu sangat menentukan. Ya lalo. Terutama kasi ri makkunrai ku katu kuburo biasa macam coba-coba to kami te katu makkunrai ku kasibawanna lo isalai. Kani sibawanna ku rajo ko pura bajene kamu bila lena-lena. Taja kau. Taja. Degaga na mama. Degaga de na makkeda majjenne aga itu. Jadi Ibu, pakessingi jenneta, Bapak Ibu, Ibu, tapakessingi jenneta. Kenapa? Sahnya salat sangat tergantung daripada wudu kita. Nah, jokkani, jokkani aro. Jadi setiap langkah-langkah kita adalah pahala. Kanan kebaikan, kiri hapus satu keburukan. Lettuki masijie 27 derajat, di rumah cuma satu. Kubolaiki kali lima ni gere. Maka ba lima. Ku masijie lima kali berapa? Lima kali siaga? 20 tu siaga iro? 135. Ko de na teppe. Kali 135. Ku boleh lima mi. Oh, lebbi-lebbinna mi. Lebbinna mi. Lima lagi belum tentu kita bisa dapat raih. Kenapa? Ye ku bolana ki massempajang biasa ladde, de na makessing sempajangi. Apalagi to matekko-tekko memang na pole kantoro e. Matekko-tekko pole dare e. Au, ko na tu biasa Al-Fatihah. Pammula, pattengngang, sibawa paccappureng ba manessa. Takabbere maneng kadona. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya kan. Waddallin. Apa lettu mani ha? Kenapa? Di rumah. Tapi ku masijie kai mata bacai. Makasih, Bapak. Ya. Ikut saja. Ustaz, magi de pale kasi. Iya. Depa nanu seddi baca-bacaku. Makurang, lalu macinna tokka kasi di massempajang. Magani ro ya Ustaz. Yang harus kita pahami, yang namanya sholat itu, dega marippe sempajang itu sebenarnya. Mage de na mega rokonna, lima mi. Yaitu lain anu sunna-sunna mi, aga rokonna pertama, takbiratul ihram, asala macca ni takabbere aman ni. Selamat. Allahu Akbar ya. Makkeda engka riwayat makkeda Nabitta ko takabbere sillempu do cilinna. Allahu Akbar. Ya, kato takabbere ya. Allah. Kato apa, Pak? Weh, kato rupanna takabbere. Kato liwe tosi. Mangingi kita aja nih. Upana tu lettu. Au. Sabanni tamakkeda, naseng lettu mi naseng Ustaz, upangolo palettu yolo nampaka. Apa? Upalettu naseng ya Puang Allah Ta'ala. Ya, aja nanti mappangewange ro. Apa tia sempajani, Pak, waduh. Sempajani dulu. Allahu Akbar. Ya, ya. Sempajani. Aga pi? Alfa, alhamdu. Toh? Kabiasa ibu-ibu, Ustaz. Pak Guru ni baca-baca kada aga anu, surah Al-Fatihah dibaca ketellu, okira kapang Ustaz. Di sana dia kira semua. Alhamdulillah, tette. Aga memang pale Al-Fatihah, alhamdulillah. Toh, oh, alhamdulillah, Al-Fatihah. Ka pappakaji riolo de tu, degaga makkeda Al-Fatihah, aga bacamu nak, Al-Fatihah, de, aga bacamu nak, Qul a'udzu birabbin nas, de nakkeda An-Nas. Aga bacamu nak, alhamdu, apakah alhamdu, de nakkeda Al-Fatihah. Aga bacamu nak saya, Qul huwallahu, de nakkeda Al-Ikhlas. Makana itu to riolo biasa, de biasa nissa iyaro nama-nama surah. Tapi nissa senna kada ye, nye, nye. Nah. Jadi Al-Fatihah. Apa lagi? Syahadat. Yang keempat, salawat. Yang kelima adalah salam. Aduh, kena. Tiga. Asal issenni rasa sempajang ni. Jangan tu makkeda we dewa lah. Allahu Akbar. Ya. Takabbere. Ustaz, dewa apa lau doa iftitah? Jana, tidak ada masalah. Pada sewali wa lampe, biasa tu sisili-sili. Ya. Tidak usah. Kenapa? Itu sunnah. Sunnah miro. Aja dah ya. Salah ada mana. Jadi langsung bawa nih baca Al-Fatihah. Alhamdulillah. Oh, bisa maka wedding. Nah, langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nah, waladdallin. Amin, Ustaz. Magasi, Ustaz. Ini apa buku? Qul huwallahu, dewa apa lagi? Natena, wallupai. Qul a'udzu birabbin nas, ai, dewa ngerang. Aga pale, aga. Kalau tidak ada, rokok matteru. Tappalah rokok bawani. Makanya timang itu, yekku imakki na yallupai pappamupputa, salai itu. De nulle pattujui, salai. Kalau tidak bisa dipattujui, ero boleh ambil surah yang lain. Atau ku dena gaga manu rokok bawang magatti. Pangkat tu to dena nulle mallupai, ulangi si. Naseddeta na runtu'mu, de'to muruntu'i, Pak, asal kuliah baca. De mulle runtu'i. Pak, katu carita tu ceddi tomatoa anu ceddi kallolo ro, kallolo kana benena rike. Napadangi benena makna, elona tu massempajang, boy, syukur ladde benena, Pak, boy, 50 to de nakena sempajang lakkainna. Boy, puanna kana niki pamase lakkaikku. Lona matu iman, so, loni iman. Sisenna mangaribi. Tapi kan tidak sama mangkalinga ceramah ku manu ko dewi na jong masuk paya. Biasa mangkalinga ku ceramah kere. Rakaat pertama itu kalau maghrib, yang dianjurkan itu sunnah itu adalah kuliah. Rakaat kedua kul huwallahu. Wah, kan macca to lena. Sisenna mangaribi. Wah. Mangolo ni massempajang, kan anakna dua, katoni benena monri, dua anakna SD. Allahu Akbar. Makkeda benena, wah, kasi, tapi pale lakki, sadana lakki kue, taku na panrasa. Kasina sana wacal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Terri benena monri na seppuang. Etta ku nakala-kala abbana. Anakna lagi monri sibiji. Dek, dek, kakak. Makessing suarana bapak di. Makkeda kakana, de naweddikki mabbicara, massempajangki. Makkeda anrinna dewa bicara makkutana, maka anak-anak, anak-anak, anak SD. Pura waladdallin, makkeda amin. Wah, wah, nalani pakkeguru se. Ku rakaat pertama kuliah. Tadi kena darah sa. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Weddinni lakung. Napali memang. Wa la ana 'abidum ma. De naruntui. Tapi makkeda benena, "Wih, sadar tongenni tu bapakna." Abbana, Pak, napali si pemeng nanikmati iyaro kuliah. Naseng nanikmati. Narapi si, "Wala ana abidum ma abattum, wala antum abiduna ma abud, wala ana," napali si kedua. Makkeda, "Wih, abbana, sadar tongenno tu." Iya mani nasadar makkeda, "Pusa lakkainna, wekka lima mani malse," sebagai, "Pusa je kapai." Sisanna narapi ni ero de nakkeda, "Wala ana abidum ma abattum, wala antum abiduna ma a'bud." Gora bene nakkeda, "Lakum. Lakum. Lakum." Wah, nangkalinga sa. "Lakum dinukum waladdallin." Salah si. Makkeda anakna monri, "Amin." Makkeda lakkenna yolo, "Sempajang aga ni pegau dia pada katorroko, ekkeda di makkamin nanae." Nappa makkedaki ku dena yulle iyaro pattuju sale bawang iya tu. Jadi makkeda, "De tana runtu. De tana rae, ku de nulle runtu, de tonga tu nulle runtu." Salaini, baca surah yang lain atau sekalian roko saja. Tidak masalah. Yang mana dimuliakan oleh Allah. Jadi boleh begitu. Jadi itu imamnya makkur denre. Iyatu imangnge mattuangi aleta. Iya. Ku parellu tu imangnge de namarigaga iyatu. Engka ongkota tacceddi dua tu baca Quran. Ada khasnya to kada. Ya kualena imangnge siro. Ada ongkona to. Namun anaknya napalak manetto. Iya, waktu ini sih, ada kada balu tantu. Aga balu tantu, na 10 itu taungnge. Itu cerita na waktu ini. Di kampung ero. Di kampung kaero ya ada rutut cerita. Magai nasaba e. De namarigaga ya, itu yattoangi asal rakaat pertama waktu ini. Namun sempajang aga waktu ini, waktu ini. Nah, namun anak napala maneng na waktu ini. Pak, tu cara itu tu. Nah, sisenna ka anak muda lalo, narapina rakaat pertama, kada waktu ini sih. Apa gini mani makkeda belum tentu. Aga belum tentu na 10 itu taungnge. Waktu ini tuh. Ya. Nah. Jadi boleh tidak ada, Bapak Buku, boleh tidak ada. Kenapa? Itu sunnah. Jadi roko ni, roko ni, Allahu Akbar, Ustaz, aga si naseng, dewa apalai baca-bacana roko e, awi labuntu. Dewa apalai mbo naseng, dewa apalai Ustaz. Ajana, ajana. Jadi boleh dewa itu to massempajang, ku to roko bawa dibaca. Roko bawa ni. Tapi aja si piccil lagi mando aja na ta. Kata tu to roko. Sanginani tamanin do aja. Yolo tak ada bawa. Jadi ustaz magi ni pale. Dan dia baca. Iya, tenang ni. Siaga takku roko sai ko mani. Nomor ko mabbenni. Itu ko baca ini kan ketellu roko ja tettoni ya. Jadi aja napa yang roko Ustaz, Pak, teguh baca. Justru itu yang salah. Rokoknya itulah yang menjadi rukun. Kan begitu. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Sujud. Ustaz, de to apa lagi? Ya, itu yang masalah. Udah dibaca ke sujud, sujud di bawah. Tapi aja to matinro, Pak, kata biasa. Terutama ku Ramalang itu, 10 terakhir Ramadan itu ibu-ibu, iku mattarawe matinro mewessa. Iku sujud matinro, icukke so. Tettong tau. Salah to iye, Pak, massempajang ku manenna ambe. Buku bicara tanna matinro cakkaruddu. Oh, mama nakabeppa, Pak. Nageso mabbeppa. Ya, dega rennu-rennukku tu ku mabbeppa makkunrai iya tu ibu e tu ku bola de rennu-rennukku. Pak, ku mabbeppa tettei beppa mangu bayanne. Wah, mana kan mabbeppa na passala mana na gimpe, cippe, poloe, balue. Sala-salange kamana koro si nyonrong. Maddeppe ni matu mana beppa mi olo, Pak, le pasti nusakero aro. Tidak bekasi-kasi kutu, na janji. Katanya bekasi, lu tak aku beli sih, ro, kero anu. Terpaksa kasi makkeda. Poji mai aku bangun mana, Pak, mewangi-wangi. Aga memang limpau. Oi, Bu. Oi, Bu. Itu ke biasa panre beppa mangu lakenna kue. Itu di. Oh, Bapak. Tolong bayar ro. Bati-bati ta tu panre beppa mangu laketta, nalena sabaraki mantega, pangali mantega. Ya. Dega rennu-rennu ko ya, alli bawang ko toko e, mannessa ko toko e makessing maneng. Hei. Matinro toni ku masiji ya. Jadi boleh tidak ada dibaca, Bapak Ibu sekalian. Ya. Roko sujuni bawang. Allahu Akbar. Tudaki Ustaz, de to apa ya aja. Tudang bawang ni, ammekko ni bawang. Jadi tinggi di mana minta tahu? Mekko ni bawang. Magani pale ku mattaya ka Ustaz, de to apa mattaya tu aja na ni. Magani pale. Mapala maga sahada e, bah. Sahada ni bagi. Asyhadu alla ilaha illallah. Aga pi? Salawat. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iyaro bawang Ustaz, wapala, de wapala, de aja na. Ape na sallam maka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Ustaz, maga si nasede walo balik kiri. Maga si akka bombe ku kor. Barakata tu to megalanda bombe. Paling susah itu ku sideppeki bombe ta massempajang. Maneng karessa apa sadi loki giling. Pak, bayangka ku koe tappa massamakki, tappa siduppa matae. Assalamualaikum. Wah. Sabata lo lari mete. Wah, mapakor, wah. Oh, Ibu. Deto kasi bombe ko di. Degaga di. Laketta deto di bombe. Pengumuman ro. Ibu. Deto ke bombe. Pak, katu biasa makkunrai ku tau laing makessing. Ye, Puang. Ye, Puang. Tapi ku laken, hei. Ah, gitu dong, dong, dong. Tadi, bye, bye. Mana ka kasara ku laken, aku tahu de mana ka sabanu suju linro ku tanah. Ye, Puang. Sisenna lakenna de, lemanu memme'i. Iye. Lojo ke majelis taklim mana? Malupu kada anu jare muku tu, todo murane, lojo ke majelis taklim, pura kamu-kamu ki. Kan ustaz ku korban manu, mattajengi. Kemana si bawa aku yang ditanya? Anu kutu bilang, bah. Aga makkatte ko rojo ko majelis taklim, deceng. Kungka decetta harapannya masuk surga. Kuki cara kalau tama suruga, na surugamu de mubanreng. Hei, surugana makkunrai lakkainna. Na suruga musappa. Kuki cara na kete lakkai mubanreng sarasa. Nyau bawang de dipanre, engka tu riwaya. Gara-gara nurung nyaungnge, namate yoro nyaungnge de nanre, ditunda masuknya ke dalam surga gara-gara toli suruga, ditunda masuknya surga karena gara-gara ini. Apalagi lakketta. Itu biasa salah pahatta ini. Macinna ki tama suruga, suruga, suruga. Engka suruga ku bolata, mana ki panrasa-rasa ma. Ele kele inoko. Tapi de to gaga di. Ya, gaga. Gaga. Sudah kampo, Bang. Nah, tapi ko nakenoko ki lakke beneta, Bapak, jama tau sabbaraki. Mage engka tu kisah namanya Abdurrahman, yakka wali gara-gara sabbara pada naladde benena. Wah. Iyaro Abdurrahman, manengka bene liwe' nenna seng iya mana timu, iya wani ngena seng timu maneng. Namu matinro maneng nato ma, onro dannana iya. Iyaro Abdurrahman sabar, de nengka nanu sigaru-garu atinna, sabbara kasi. Tapi engka si wettu melo permisi, mana lo kayo lo messu jokka-jokka koro. Kada jokka, koro aseng. Ya, itu lalo. Pesan lo, Kak. Jokka koro lo jokka kasi. Istilahna lo mani ro renungkangi ro nunnaro. Engkana koro onro koro. Ma pappada lenna gua-gua kecil. Ternyata engka tau ise'na dua. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kenapa?" "Di matoka ya tama toko tu." Nasaba tamani mai. Tamani ro Abdul Rahman. Kami tu naseng sara'na di, kada aga naseng pada sisulle-sulleki tuju anre. Oh iya. Wah, hari pertama, wah, iyaro ceddi ro mappaku bawang. Tappa engka anre sibaki olona, melo doa bawang, makkeda Abu Rahman nanti, "Ih, jauh iya ta." Magi naseng, melo doa bawang tappa kanre. Hari kedua, iyaro orang kedua melo doa. Tappa engka to anre. Maselani Abdul Rahman rasa na iya, iya. Hari ketiga, lalenna Abdul Rahman, aga bana pamelo doa e, kasi. Tarekka dalle, ale tokka kasi pammaseta barakka, pada toha engka muarengi yehe silessurekku dua he, barakka nadu. Tappa ba, tappa tellu baki, tellu baki, makkeda ero dua, wah, jago pi anggota iye. Nah, jadi maku leso kare, aga ibaca. Maka ka, mako ka bawa epo kasi, ale tokka kasi, barakka'na iya sibawakku dohe. Anu tahe mareppeta apa barakka'na. Wasilah dari sahabatku ini po ale tokka kasi. Iyaro saya makkutana si idi aga metto dibaca. Makkeda ero doaina saya ero dibaca di, "Ya Allah, berkah wasilah walimu Abdurrahman, berilah kami makanan." Sa Abdurrahman, iga na Sa Abdurrahman sakku. Sa Abdurrahman ku, bolaku kuro. Si, nawalliki, mana kawalli ka to biasa maya. Dia kawalli asa. Bah, mana naga beneta, nasa. Jana. Ya beneku nasaku. Degaga liwana nana. Ah, sabaraki, oh iya, de kana kasi. Sabaraka. Ah, yena tu. Nalantik Puang Allah Ta'ala walli nasaba sabaraki. De bisa lena walli. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, nah. Oh bapak, ye ku nanennaki beneta aja ma kosso nennaki, sabaraki. Ada potensi jadi wali. Oh ibu, oh ibu, kuloki pancaji wali, lake tak nenna matteru. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu tadi. Ya. Salat. Nah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, iya. Purani ero, purani manu, langsung bana Nabi sallam. Selesai salat. Jadi de garessana tu sempajangnge. Magi na pada ustaz, na makura bacaku, makura tu tawaku. Puang Allah Ta'ala pematu nilai itu. Yang penting, pegokni yolo niat kamu tulus untuk melakukan salat, Puang Allah Ta'ala pematu pagennei. Pa iyatu sempajangnge tomatoaki, dega misseng mukkuru sangadinna Puang Allah Ta'ala. Nama makkedaki, ai, iyana sempajakku andala iya. Tapi ternyata iyaro sempajangnge natarima Puang Allah Ta'ala. Tapi mungkin ada sholat kita kena wai kasi. Sempajakku, wai, wah, wai, lo kasi. Ternyata justru iyaro natarima Puang Allah Ta'ala. Jadi lakukan saja keikhlasan kita. Puang Allah Ta'ala pammukkuru, Bapak Ibu sekalian. Alena pa, alena pa, de naweddikki makkeda, "De munesseko sempajammu." De nawedding. Iya ku sama suajennena makasi jenena, de nawedding klaim makkeda de nasa sempajammu. Magi Puang Allah Ta'ala bisu. Jamaah dimuliakan. Yang terakhir, Bapak Ibu sekalian. Alena almarhum Bapak Abbas, ya, kan iyaro mangolo ke Puang Allah Ta'ala dengan segala kenikmatan yang pernah dia raih di sini, amalan kebaikannya dan segala macam. Mangolo-mangolo Puang Allah Ta'ala. Tapi mapparellu mopo tu boleh ko idi. De nawedding makkeda alena to nakoro siurusu, siaga napego iyana to, de. Selalu menunggu tambahan-tambahan amalannya, nasaba itu catatanna amalanna Rakib tidak pernah tertutup. Itu buku catatan kebaikan De tu nengka natattutu, makkeda mateni itutu ni bo'na, titattimpa tuttu. Setiap saat ada kebaikan masuk. Itu buku catatan kita. Jadi na marigaga ti mattambai, tambai, tambai. Tambai. Ini keluargana. Ya. Apa yang pertama? Sedekahkan. Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa, asidekkangiwi. Maka itu sidekka luar biasa pahalana. Mate ri punnana, nekia de napaja luttu appalanna. Oh, sedekah jariah. Nah, jadi itu supaya kita tambah tuttu amalanna. Tambah, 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 tambah. Kirimkan terus. Yang kedua apa? Doa. Itu yang ditunggu. Elo doa itu sih. Minimal Al-Fatihah. Elo doa. Ya. Minimal dampe-dampe madecetta, oi, kasi anu, kesinna mana, Puang Abbas. Rampe-rampe madecenna to mateppe, ri padanna to mateppe, parellu doang. Kan? Oi, mate ni to kesinna to manue. Itu doa itu. Doa. Makanya selalu doakan orang tua kita, saudara kita yang sudah meninggalkan kita duluan. Elo doangi, kuma matinuluki melo doangi to mateta, makkutoro matu idi to monrita, namaleleni Puang Allah Taala alena, engka tu anak-anakta, popota, matinulu to melo doaki mage nasaba otta biasa mama, biasa matinulu melo doangi mak nene. Makana alena mattuju ko makkoro. De to makuttu makkeda eja, nasaba de to biasa napoji alena. Melo doangi nene, aja jebana melo doangi mama. Magai, makkita nak, apalagi yang punya waktu kesempatan, jokkaki siara kuburu'na. No? Saya biasa katakan di mana-mana itu, jokkaki engka naewa sipoji wettunna tuo, umpamanya engka norena, engka anrinna sipoji ladde, jokkaki paccei iyaro. Napoji tu tomatekku dibawakan, dia disiarai oleh orang-orang yang dia sayangi ketika dia masih hidup. Maka nita Gustas, nangkalinga, kemana kan jadi nangkalinga, nangka jadi nita. Nah, roh itu tidak mati. Ya. Roh itu tidak mati. Kemudian yang kedua, nangkalinga, maka jadi nangkalinga, maka mana suruh ki Nabitta. Kuttamaki kubur, abere solla ko, "Assalamualaikum ya ahla kubur." Magi nasuro ki Nabitta. Nangkalingana mi tu tomate nasuro ki Nabitta. Ya kule nangkalinga buat apa? Cuma tidak kita dengar kalau kita, dia jawab salam kita. Pak magani ku nayangkalinga ero de, naga. "Assalamualaikum, ya ahla kubur," tapi masa mamana kursi, "Waalaikumsalam," deh, kan? Balik kanaki. Iya. Tega aga jadi. Makanya tamaki kuro ada adabnya, beda selleki Pak Guru ki agama, tak beda selleki, sudah itu, tabaca-bacangi, assikkirikangi, baca-bacangi, umpamanya Al-Fatihah, baca-bacangi ayat kursi, kul huwallahu, katellu, kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas, tutup Al-Fatihah. Kalau masih ada waktu kita, bacakan Yasin. Kenapa dengan Yasin? Itu barakka na Yasin, alena ibacang keluargata. Semua orang yang mati di sekitar itu, natarima maneng appalanna barakka'na Yasin, termasuk idi tottuo. Makana dena magaga itu mappasakki, nak, iku pole matu mate-mateku, nak, paddeppe ga kuro to makessingi, mage, mega to mangajingi, mage, alena yang ngajingi, keto tawaku. Aja paddeppe ka koro paremangnge, heh, alena icalai ka tau, tau to. Loki matinro-tinro. Ical si, weh, maka tu. Pada mata tu mabbali bola tu. Iya. Itu kan mir'atul akhirah itu. Cermin akhirat itu dulu itu cermin akhirat. Ku to mabbali bola, iya to majae. Makessing idi keluargata, ita sila-sila to, pada na paja si gampang alena ko. Tapi ku makessing bali bolata, idi seddi makessing to. Tellu anakna, eppa anakna ku Makassar, sangi wenni-wenni ke fakkirinna roti Maros. Kirimang, makkeda segini bali bolae, kasi batu tawaku, ya, jetta-jettajang ina ketu gora. Make makessing bali bolae. Pada mata tu kuburoe. Orang lain, saudaranya yang datang membacakan Al-Quran, tapi magawe ki di koro, engka to tawata barakka. Jadi appasakki dena makkeda, kubana ro rissa lola leku mutaro. Ya, sappai onro makessiku parellu sappa ke panrita kuro, anu, deppe-deppe ka kasiku. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, malampeni kapang. Saya kira mudah-mudahan ada berkahnya, Bapak Ibu sekalian. Naengkaki mancaji istilahna.